Экии, эргим көрүкчүлеривис, «Аян-дудаа» деп дамчыдылганы улаштырар-дыр бис. Студияда Марат Элмекей. Бөгүн Чадаана хоорайның чурттакчызы Ирина Доржуевна Ооржак төрүттүнген хүнүн демдеглеп турар. Ирина Доржуевна Чөөн-Хемчик кожууннуң хереглекчилер ниитилелиниң «Северянка» садының эң улуг назылыг хоочун ажылдакчызы. Ол 35 чыл дургузунда үре-түңнелдиг ажылдааш, садып алыкчыларының хүндүткелин чаалап алган тускай эртемниг садыгжы. Ирина Доржуевна үш оолдуң, бир кыстың эртем-билигге чедирген, уштап-баштап чоруур эриг-баарлыг авазы, уйнуктарының энерелдиг кырган-авазы. Оожум бүдүштүг, ажылынга бердинген эживиске быжыг кадыкшылды, өг-бүлезинге олча-омакты, ам-даа хөй чылдар иштинде чонунга бараан бооп чоруурун күзедивис. Хүндүткел-биле Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң коллективи. Хөлбегир көк дээрниң ада, көк-көк даглар куржан кылыг, көрүнчүктег кылаң хемдей хөвеңдег ак өглер турар. Көрүнчүктег кылаң хемдей хөвеңдег ак өглер турар. Хая-биле деңге турар кара чаштыг тыва кыстар инектерин эрттирип саап, Ишкер-Хемче айдап турар. Инектерин эрттирип саап, Ишкер-Хемче айдап турар. Сайын санап, ойнап өскен чашкы шамның чараш хеми, чамдыңнардан шөйүлген ыш сагыжымны чылыдып чоруур. Чамдыңнардан шөйүлген ыш сагыжымны чылыдып чоруур. Дириг чорда чорук көвей, орук-сургал чораанымда, дистинчипкен тыва өглер орлан чүрээм безей хонар. Дистинчипкен тыва өглер орлан чүрээм элей хонар. Ырым болган тыва өглер. Дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Силерге чүгле экини күзедим. Байырлыг.